Kardom don marli atum. Neli kaike sitame puji, ilitum Karbi akhei atum ke khei khei hian angbongsi kachelang un-e. Khei khei hian angbongsi ilitum ke hotur kachebi. Khei khei hian angbongsi ilitum ke kachepavirji aning kachematha. Lasi ilitum thekponlong. Kedam, itum kedamtang aningkan an pen sitame pi apotsi Karbi atum paphrang thekthedetlo pulotangte lahenlo. Komane abang plang muchotlo pulotangte alangliphan mintorpo. Lapusonsi kedamtang ahut ke itum klembom. Sitame non abang ke modern lo apotsi non abang lapuson kali. Bidi pen lok. Mate penang an atum ke kachelang un-e do-olo ason tangka maha pen sitame lapuson jo. Non abang ke jakong horang pen sitame lapuson sitame nangklanglo. Si inut angjir nangkarjupon do neliphan comment section along. Pi apotsi Karbi atum Christian dunlap, sikur aso manlap. Pi apotsi methang adhorom honghari aphan chepangtangponpedetpo. Ahoklo neli puji. Pangtang nangpo, pangtangvek nangpo. Athe lake itum methang adhorom lo, methang plangdamlo abang de ha phi phu pen nangkerim adhorom lo. Ta sitame alangli akarjupon pi apotsi sikur dunlap, chinghon thekthe. Neli pudamji pu abang ke lalo. Ilitum pi apotsi sikur dunlap pu athe abang ke lalo. Main ke kachelang un-e. Ili Arleng atum ke Arleng hiansi kachelang un-e pu ke lahenlo. Komane abang plang muchotlo pulotangte ilitum Arleng atum ke pilo, nephan nanglitdetpo, nephan nangthek munakpo, nephan nang-ong munakpo pupo, alangliphan mintorpo, komane aphan ke bap pipo, komane aphan ke ajat kopi ahormu ne jokpo ok along, lapen ajok apran padampo, lapen ahem kaisuk apachelang pen ajok ahem padukpo, alongle aphelang pachejorpo. Lapusonsi ilitum Karbi atum ke nang practice bom ha kedamtang ahut pen an sitame. Labangso pen ajok laso pen kejokji aphan kopilo pulotangte ili Arleng atum ke kaike sitame alternative. Alternative pulotangte kaprek atovar kachurisi kaike sitame chonghong prong, kaprek atovarsi chelang prong. Je kopusonsi neli lahai pen jokpo ma pu. Penang an atum ke aning kasiksak sitame dolo, athe pu la ahem alongle phelang kaduk kave chejorlap chejorlaplo keso kachelangji aphan kachelang un-e pen ajok. Lasi aphi abang ke kopilo pulotangte missionaries atum nanglelo. Nangle pen ajok alanglitum thanlo, kaduk kavelo je Christian atum along ke kachelang seletpo ahormu ke ave. Ilitum along maya mintor ahormu ke avelo. Lapen itum ke kaike sitame monsam lapen kachinghon angthek si paklangpo alam. Labangso alam thanlo, ajatlo, amatsi aphi abang ke pilo. Penang an aron barim atum abang ke aphi abang chepharleplo. Hapu aron kimi anatsi, Christian anatsi, lapen kaprek kaprek adhorom, Christian dedelo, aron kimi nangdolo, lapen kaprek kaprek adhorom nangdolo. Halapu anatsi aphi abang ke chetevardunlo. Hapu anatsi chepangnodunlo. Sitame ahokpet ilitum a Karbi atum ha hako pen nangkeplang kephivek adhorom heno ma. Heno pu ke pudam un-e ilitum ajok sitame. Mepikpo abanglo, mesen. Sitame penang an atum aning kaheno atum nangkedokok pen ajoine. Penang an atum aning kapahi-i ajoine. Alanglitum klemthap klemphru pen ajok methang adhorom aphan methangsi ilitum chepavirlo. Methang Karbi hi atum angbong amatsi ilitum methang adhorom aphan kachinghon thekthe angthek paklanglo. Mane abang kachinghonpik ta theklo. Sitame alangliphan kapachinghonhedetji aphan abang ke anut kaprek abang bidi kanglim klempo. Maya mintor koripo. Lapen ajok aphi abang ke halabangso abangphu sitame methang adhorom che-o nangkok titi lapuson jo. Athe keso pen kejok nangji tema. Kesung pen jok nangji. Anuttin sitame kejok vansi kiri. Labangso pen ajok aphi abang ke nangchepharlophitpo dhorom. Ke nangchepharlophitlo pulotangte ilitum pilo cheplang ke. Methang aphan kechokche chelang namde. Itum methang atum angbongsi kehoihelo. Methang atum angbongsi kapahi-ilo. Methang atum angbongsi kachelang un-elo pu abang ke ilitum chemathathe. Karbi hian angbongsi ilitum kachi-un-elo pu abang ke itum chematha damdepo. O nang lason adhorom rimdundet di. Son adhorom dunjui di pupo. Ahem arit pridampo. Ahem pen arphlungpo. Alangtum aphan alongle phelang pen pachi-o nangpo, lapusonsi ilitum nangklempo. Tangte kechokchenei ke komatlo ante. Hala kedunjui abang ma, kaprek aron kerimdunjui abang ma. Mate alangliphan maya mintor ke, keloret abang. Labang ilitum munthi dam nangji. Penang an atum ke ilitum tangka maha kar-i pen lokle kedun kali. Pini sikur aso kedun sitame, Christian kedun sitame. Ma kaprek kaprek aron kimi adhorom tho ayat ayat kerimdun sitame. Tangka maha kecholongji aphan lokle kar-idun kali. Pi aphan pulotangte alangtum methang akeso kesung pen kejokji aphansi kedun saide. Pini ilitum tangka maha pen ajok nangbailaplo pu itum koi un-e. Alanglitum komane atum aphan ke tangka sika isi ta pinangne. Alanglitum akesung keso ke-un-e pen kachepajokji aphansi alanglitum dunlo. Tangte kechokche ke komatlo. Lake hula kelang un-e abang ma, la kedunjui abang ma. Alanglitum sitame kevirdetji, hem isi kevirdetji ke aning hanghe apotsi alangtum sitame dun nangkok titilo. Lasi ladak ke ilitum abang ke pilo pulotangte reform si nangjipo abang. Itum aron barim atum sitame reform. Reform pulotangte pilo. Ilitum hala black magic, maya mintor lapen ke aning kaheno, ning kepahi-i lahai abang che-o nanghelang. Lahai che-o pen ilitum kopusonsi kevangjilang ove atum aphan sitame karkli chophejo punon, mesen keme ahin an kethan ponji ma, porom punon, dei ilitum alamthe do, kadokave do, lahai kadokave ilitum than pon nanghelang, alo thuitok nanghelang, chepame pon nanghelang, je lapuson nang lason thekser lo masi, mane aphan cholang-i nang, un-e nangne, mintor nangne, yat nangne pu abangke ilitum cheparepik nanghelang. La-an abang te anso sisi, itum Karbi adhorom sitame ingtang ponji pu abang. Non ke ilitum langdamlo pulotangte, lapusonsi nang-ong munak titi ka-practice abang hedi, lapen ajoksi ilitum langdamlo pulotangte, Arleng atum abangke methang adhorom abangke chepangbo bomlo. Lahenlo neli pudamji pu abangke. Lasi kachelang un-e alam nangliroklo pusi neli the abang pudam ingtunglelo non sitame pilo pulotangte tarik 3 arni ho. Inut abangphu ilitum news along nangtum sitame theklongji. Kopilo ma pulotangte alangliphan auto si, auto bhara si kehang pon pusi pu, alangli ke Sukhanjan, Suriajan, labangso adak si auto si kachovekvek pusi pu, bhara mariri. Lasi halabangso inut ariso vanglo. Neli gari namdamji Dimapur, second hand na scooty namdamji pusi pu. Hang pondet, reservation abhara nangpipo pusi pu, pusi pu. Amatsi pondetlo, adak lerok aphi ke scooty kadokave ingvai ajat elo, aning ta doklo namlo, amatsi aphi abangke aphone sitame hangdet pusi pu, la auto driver aphone. Phone nangpitha, ne laso photo click po hem, ne pai atum aphan send lang putha. Photo ta click lo, ajatlo kadokave lo, aphi abangke tang ajat pen test drive veklang pusi pu putha. Test drive veklang pulo, nang dak nanghong, ne test drive damlang putha. Auto ahemphu aphan abangke hala showroom along panghongkok, alang methang test drive amat agari pondetlo, vangvedetlo, kajuilo, inghu pondetlo, aphone pen agari pen. Amat kengke aphi abangke pilo pulotangte, hala dak showroom ahemphu atum ke lahansi tumloklo, auto driver aphansi. Nangtum chichin chethek, nangtumsi vangrapet atumlo ke. Non ke nangsi chenep nangpo pukoklo pusi pu. Lapen auto an sitame khangdun laplo pusi pu. Ke la auto ahemphu vek abangke non ke kesung thektheklo pu alam abang. Pi apotlo pulotangte, hala dak atum ke abangke laphansi tumloklo. Kedamtang arni June tarik 3 arni neli auto chovekdun. Athe neli ladak Sukhanjan lapen Lahorijan, Bokajan, laso angkang si neli auto chovekbom. Lasi laso arni neli Sarihajan adim, Diphu Tiniali along pensi neli along inut a-passenger mate neli bang thek thekthe labangso amonit komatlo ne neli chinine. Bonta me neli along passenger vanglo lapen neli auto along nangchethaplo, neliphan bhara nang-arni ponlo. Labangso bhara nangkarni pon lake. Pi apot ma mate alangli second hand nang gari langdam nang, mate second hand nang gari dealer dam nang lapen arju dam nang pu ajoine, nangkethan ateng pen alangli nangkachiningri ateng pen tame alangliphan kamatha pen ajok, payment longle nang kono di. Test drive pen tame klemlo lapen labangso test drive tame ako alangli klemthu pen, alangli test drive kakuri hu pen ajoksi, neli phone lapen alangli scooty tame alangli pondetlo lapen labangso test drive kedam pen masi alangli chevangvedetlo. Ke hala ladak ke langdamlo bongle komatlo kechokche, kechokche ke ili Karbi hiyan lo, Karbi hiyan si chepasunglilo. Lasi alangli ahin pen penang an kipu, news along paklang pon do je, komane abang jongsi theklong pulo tangte alangliphan birta ik tha pu, lapen ke komat ma kenep thek abang alangliphan ke alangli suri ingkoi sitame piji pu. Neliphan alangli nangchiningri ta ave, ajat ta ave, muthe neli Karbi hiyan kacherap puang thek, je theklok pen amatsi ining sodung amatsi neli nanglitum angno sitame vandet, nanglitum aphan hala screen along paklang ponji, amonit arje sitame dak CCTV along neplap. Arje sitame do, lapen scooty number kadokave sitame hadak do-etlo. Lalo, lasi lapuson ke ilitum klem nangne pu abang. Arleng hiyan chechongthui nangne. Arleng aphan alang sita apiso aso ahem kadokave kachelang-i labangso auto vek pensi alangli sitame chelang-i chotlo. Non ke kopisi nangmanlo ma pulote auto kadokave sitame chipi nanglaplo alangli abangsi. Hala abang ke kanghu pon abang hu pondetlo, kesung nang ke alangli. Ke kopilo non alangli keklem helang ke. Alangli kereng-iji aphansi auto chovekbom, non ke auto abang ke hala dak si speed detlo. Lahenlo, lasi ilitum Arleng atum ke di Arleng hiyan pulo tangte ajat ta un chechongthui ta thek, maya mintor ta thek, pran charmuji, pran charmu nangji ma ta thek, lapen ke kaprek kaprek abidi kanglem an sitame itum Arleng hiyan pute chi-un. Lahenlo, sitame itum ke bang aphan pu tangte hai un-e. Bang aphan pu tangte pilo itum ke bang along pongte ereng kesodun, epran kedamdun, ekelang rempi, elongle phelang nangkethi, la-an sitame itum thangta chuvi-ek thelo, chelang phrong, chelangdun phrong pu lake la-an henlo. Pini neli nangtum pen chethan ponji ke, nangtum le comment section along pen nangpachininon. Kardom.